Nia magazino temas pri la drama historio de la mikroba teorio kaj la tragika vivo de Ignaz Semmelweis, la kuracisto kiu malkovris, ke simpla manlavado povas savi sennombrajn vivojn. Imagu la mondon de medicino en la mezo de la naŭa jarcento. Ĝi estis epoko de grandaj hospitaloj, sed ankaŭ de granda mistero. Sciencistoj ankoraŭ ne komprenis kial homoj malsaniĝas. La credo de la epoko basigis sur tiel nomatai miasmoi au malbona aero cae la equilibro de corpai humoroi. En ci tiu contexto ni trovas nin en la urbo Vieno en la jaro 1846. Iuna hungara kuracisto nomata Ignaz Philipp Semmelweis jus estis nomumita assistanto en la Unua Akuŝa Kliniko de la Ĝenerala Hospitalo de Vieno. Li estis homo de scienco, sed li baldaŭ trovis sin meze de terura tragedio, kiu okazis ĉiutage antaŭ liaj okuloj. La hospitalo havis du apartajn klinikojn por akuŝantaj virinoj. La unua kliniko estis la loko, kie medicinaj studentoj kaj kuracistoj lernis sian profesion. La dua kliniko estis dediĉita al la trejnado de akuŝistinoj. Teorie la kondiĉoj estis similaj, sed la realo estis draste malsama kaj terura. En la unua kliniko virinoj mortis pro puerpera febro, ankaŭ konata kiel infanlit-febro je nekredeble alta proporcio. La mortoprocento tie ofte variis inter 10% kaj 35%. En iuj monatoj 1 el 3 patrinoj, kiuj eniris la pordon, neniam eliris viva. Kontraste, en la dua kliniko, kie laboris la akuŝistinoj, la mortoprocento estis signife pli malalta, kutime nur ĉirkaŭ 4 aŭ 5%. Ĉi tiu diferenco fariĝis la obsedo de doktoro Semmelweis. Kial la virinoj en la kliniko de la kuracistoj mortis tiel amase dum tiuj en la kliniko de la akuŝistinoj restis sanaj? Li analizis ĉion. Li ekzamenis la poziciojn de la naskantaj virinoj, la ventoladon de la ĉambroj, eĉ la religiajn ritojn de la pastroj, kiuj vizitis la mortantojn. Li rimarkis, ke la timo inter la virinoj estis tiel granda, ke multaj el ili ploris kaj petegis esti translokigitaj al la dua kliniko. Kelkaj virinoj eĉ preferis naski sur la stratoj de Vieno ol eniri la unuan klinikon, kaj ironie tiuj virinoj, kiuj naskis surstrate, havis pli grandan probablon postvivi ol tiuj en la zorgo de la plej edukitaj kuracistoj de la imperio. La solvo de la mistero fine venis per tragedio en la jaro 1847. La amiko de Semmelweis, doktoro Jakob Kolečka, mortis post kiam li hazarde estis vundita per skalpelo dum li faris nekropsion de mortinto. Semmelweis studis la raporton pri la morto de sia amiko kaj rimarkis ion frapan. La simptomoj de Kolečka, lia interna inflamo kaj la sepsa stato de lia sango, estis identaj al title de la virinoj, kiuj mortis pro infanlit-febro. Ĉi tio estis la eŭreka momento por Semmelweis. Li rimarkis, ke la kuracistoj kaj la medicinaj studentoj ofte iris rekte de la disekcia ĉambro, kie ili manipulis kadavrojn, al la akuŝejo por ekzameni la vivantajn patrinojn. Ili ne lavis siajn manojn, aŭ se ili faris tion, ili uzis nur akvon kaj simplan sapon, kio ne forigis la nevideblan odoron de putrado. Semmelweis hipotezis, ke ekzistas nevideblaj kadavraj partikloj, kiujn li nomis kadavra veneno. Li kredis, ke ĉi tiu putra organika materio estas transigata de la mortintoj al la vivantoj per la manoj de la kuracistoj. La akuŝistinoj en la dua kliniko aliflanke tute ne faris nekropsiojn, kio klarigis kial iliaj pacientoj restis sanaj. Kun ĉi tiu nova kompreno, Semmelweis decidis agi. En majo de la jaro 1847 doktoro Ignaz Semmelweis enkondukis sed simplan regulon en la unua kliniko. Li ordonis, ke ĉiu kuracisto kaj ĉiu studento devas lavi siajn manojn per solvaĵo de klorhava kalko antaŭ ol ili tuŝas pacienton.
Li electis chlorhavan calcon char gi estis suffice forta por forigi la malbonan odoron de la cadavroi, supposante che se la odoro malaperas, ancau la veneno malaperas. La effico de citiu simpla ago estis tute mirinda. La chemia odoro de la chloro plenigis la corridoroin, cae la resultoi parolis mem, en aprilo de 1847 antau la nova regulo. La mortoprocento in la Unua Kliniko estis 10,27 el centoi. Jam en junio, nur unu monaton post la enconduco de la manlavado, la mortoprocento falis al 2,22 el centoi. En la sekva jaro, en marto de 1840, la cifero falis al necredeblai 0,23 el centoi. Dum tuta monato, ne unu sola virino mortis pro infanlit febro in la Kliniko de Semmelweis. Li estis pruvinta che la nevidebla malamico povas esti venkita per simpla higieno, tamen anstatau esti festita kiel heroo. Semmelweis rencontis muron de resisto cae malamo. La medicina establaro de Vieno estis profunde offendita de liai trovoi. La suggesto che la kuracistoi mem, la signoroi de la socio, povus esti la portantoi de morto, estis neacceptebla por ili. Doctoro Johann Klein, la estro de la hospitalo, igis unu el liai plei fervorai malamicoi. Multae kuracistoi ridindigis Semmelweis, argumentante che la manlavado estas tro laboriga au che lia teorio contraudiras la establita en scienza en dogmoin de la epoko. Ili ne povis concepti mondon kie nevideblae particloi causas malsanoin. La conflicto farigis tiel severa che en 1849 la contracto de Semmelweis en la hospitalo ne estis renovigita. Li trovis sin isolita cae sen laboro en la urbo, ciun li provis savi. Sen illusiigita, li subite forlasis Vienon en 1850 cae revenis al Pest en Hungario. Tie li daurigis sian laboron en la hospitalo Sancta Rocius, kie li denove successis malaltigi la mortoprocenton al malpli ol 1 el cento per siae metodoi. Tamen la medicina mondo exter lia tuia influo daure ignoris lin. Semmelweis farigis pli cae pli colera cae malespera. En 1861 li publicigis sian grandan vercon pri la etiologio cae profilaxo de infanlit febro. Sed la recensoi estis malfavorai. Li comencis scribi amarain cae accusain letteroin al famai kuracistoi tra Europo, nomante ilin murdistoi char ili rifusis lavi siain manoin. Lia mensa sano comencis collapsi pro la constanta strecio cae la doloro vidi miloin da virinoi plu morti tute nenecesse. En augusto de 1865, liai amicoi cae familio, credante che li perdis la prudenton, trompis lin cae conducis lin al frenezuleio. Ciam li rimarcis kie li estas, li provis forcuri, sed la gardistoi severe batis lin. Nur 14 tagoin poste, la 13 de augusto de 1865, Ignaz Semmelweis mortis en la asilo en la agio de 47 jaroi. La fina ironio de lia vivo estis terura. Li mortis pro vundinfecto in sia sango, la sama spezo de infecto contra kiu li batalis sian tutan vivon. Li estis victimo de la sama nevidebla malamico kiun la mondo ancorau rifusis reconi. Kvankam Ignaz Semmelweis mortis kiel rompita viro, la vero kiun li malkovris ne povis esti cashita por ciam. En la sekvaj jardekoj, la scienco komencis fari grandegajn paŝojn, kiuj fine vindikis lian laboron. La unua granda figuro en ĉi tiu scienca revolucio estis la franca kemiisto Louis Pasteur. Naskita en 1822, Pasteur faris eksperimentojn, kiui definitive changis nian comprenon pri la vivo mem. Pasteur studis la proceson de fermentado de vino cae biero cae rimarcis, che malgrandai microorganismoi estas respondecai pri gi. Li usis siain famain cignocolain flaconoin por pruvi che microboi ne aperas spontanee el la aero, kiel oni antaue credis. Li montris che se oni boligas liquajon cae protectas gin contrau polvo cae aero, neniu vivo crescas in gi. Per ci tiu laboro,
Li malconfirmis la antiquan teorion de spontanea generado cae metis la fundamenton por la germa teorio de malsano. Li pruvis che la aero estas plena de nevideblae vivoformoi, kiui povas causi putradon cae malsanon. La nevideblae particloi de Semmelweis fine ricevis nomon. Ili estis bacterioi. Dum Pasteur laboris en Francio, en Germanio aperis alia granda sciencisto. Robert Koch, nascita en 1843. Se Pasteur estis la visiulo de la micromondo, Koch estis gia precisa mapisto. Li igis la unua kuracisto, kiu pruvis che specifa microbo causas specifan malsanon. En 1882 li identigis la bacterion kiu causas tuberculoson cae en 1884 la causon de cholero. Koch creis serion de scienzae criterioi, kiuin ni hodiau nomas la postuloi de Koch. Tiui kvar reguloi permesis al sciencistoi definitive ligi microorganismon al malsano. Unue, la microbo devas ceesti en ciu caso de la malsano. Due, gi devas esti isolita cae crescigita en laboratorio. Trie, gi devas causi la malsanon en sana subjecto. Cae kvare, gi devas esti denove isolita el tiu subjecto. Per citiui strictae metodoi la germa teorio cesis esti nur teorio cae farigis nerifutebla scienza facto. Robert Koch ricevis la Nobelpremion en 1905 pro siae malkovroi, cae lia laboro, cune cun tiu de Pasteur, fine malfermis la oculoin de la medicina mondo hodiau. Ni rigardas malantaŭen al Ignaz Semmelweis kiel al la savanto de patrinoj. Lia heredaĵo estas ĉie ĉirkaŭ ni, ĉiufoje kiam kuracisto lavas siajn manojn antaŭ operacio. Ĉiufoje kiam ni uzas desinfektaĵon, ni praktikas la principojn, kiujn li defendis ĝis sia morto. La historio de Semmelweis ankaŭ instruas al ni pri la tiel nomata Semmelweis reflekso. Kio estas la homa emo malaccepti novain informoin aŭ scioin, char ili contraudiras establitain normoin cae credoin. La batalo contra la nevideblae malamicoi dauras ankaŭ in la 21. jarcento. Ni alfrontas novain virusoin cae resistemain bacterioin, sed ni nun havas la iloin, kiuin Semmelweis nur povis imagi. La simpla ago lavi la manoin restas la plei potenza cae effica rimedo de publica sano, kiun ni posedas. Gi estas universala practico in hospitaloj, lernejoj cae heimoj tra la tuta mondo. La tragedio de la vivo de Semmelweis estis, che li estis tro progresinta por sia tempo, sed lia triumfo estas la milionoj da vivoj, kiuj estas savitaj ĉiutage pro lia kuraĝo kaj lia persisto. Li montris al ni, che la vero povas esti nevidebla alla oculo, sed gi estas malkovrebla per la menso cae conservebla per la volo fari tion, kio estas justa por la homaro. Dankon pro via auscultado de nia programo pri la historio de medicino cae scienco.